Bekkunore juju patturu turu. Te ami bekkune hobe ama hi hoide, Tracy Super Dancer Chapter 5-ot te participate gocche goi. Ibot jikko manuj degor Tracy de. Te tara olode Chakma Entertain guri je YouTube channel-o age, short film bananne. Te tara olode Herongi bujo. Tara do Herongi guri sino, Agolli bujo. Oni? Te se loge loge Herongi iye hi honne? Handurima. Handurima age. Se poredi ibot amar hi hoide, iye Raki Vijay age bujo. Te tara olode begottun age ho. Kanyibi ole bekkune sino. Bujo? Kanyibi je film oi, tale, bujo? Te ibot bekkune ecchon olode on behalf of Pulocche Boiddo, te ekka osuk age, ei no pare, te tara bekkune olode Chakma Entertain toropottun, tore hoyekkani surprise dibatte ecchon, hoyekkani gift ani don, te sini tara ekkene bujei diba, bujo? Ashirbad. Te ekbar dole dale Tracy-tte aro tamatte ekko jore aro dale. Te Chakma Entertain-o toropottun Sitti, Tracy-re ekkan lubiyedi nama de oye, se lubiyedi namagan mui bekkunore pori sunem. Sitti Tracy Chakma, tor hojpana thengor habil dale, pittimit sidele jador suna. Se poidene tore ottali hojpana, patturu turu. Tor ei najor digol adana tono oi, dujok darajor bak. Udon dibelor sodogosan pudok por, kamjangor hujir ducche, bejok pelange. Phule pagore buri udok tor digol jinghani. Chakma Entertain-or toropottun tobona telo. Bekkune thik se guri support goro Chakma Entertain-ore. Thik se mehnot goro, thik se dol dol video banan. Video nai. Bekkune support goro, bana do ektal guri. Thank you.